En esta ocasión estamos con una camioneta Mazda, la cual hace un chillido al momento de encenderla. Lo que hicimos es que le quitamos la banda de accesorios y así lo echamos a jalar. Lo prendemos nada más un par de minutos para que no se caliente, porque la bomba no está funcionando, la bomba de agua. Pero al echarlo a jalar, y si el ruido se quita, entonces significa que alguno de los valeros o poleas está dañada. Entonces, una vez ya con el motor apagado, revisamos cada uno de los valeros. Checamos a ver si alguno suena. Y por ejemplo, en este caso, este es el que está sonando. Entonces solamente hay que cambiarlo. Lo mismo se aplica para cualquier otro automóvil. Si tienen un ruido, quiten la banda de accesorios y revisen a ver si no es una polea. Si no, entonces sería cuestión del motor.